Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini akan coba kita praktekkan tentang membuat minuman dari propolis dan madu untuk mengobati batuk dan pilek. Ini berdasarkan pengalaman saya pribadi. Pertama, kita siapkan madu dan propolisnya. Jangan lupa air hangatnya. Kemudian jangan lupa cuci tangan pakai sabun biar lebih bersih. Langsung kita aksi. Ambil propolis secukupnya. Saya ambil segini aja. Ini propolis lebah hitamah. Kemarin saya panen dapat propolisnya segitu. Kita masukkan ke air. Kita buka botol madunya. Jangan lupa ditambahkan madu. Pasti murni ini madu saya. Kita tambahkan 3 sendok. Satu, 2, 3. Kita aduk-aduk. Saya pas lagi batuk dan pilek. Memang tujuannya sekalian untuk edukasi ini. Mungkin cukup sekian ini minumannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.